estás a gusto y así. Quitar el óvulo para que salga el aire. Sí, no pasa nada. Yo le quito el sonido luego. Lo pongo sin sonido y ya está. Puedes decir lo que quieras, a mí no me importa. Podéis hablar normal. Estamos realizando una operación. Echar un poco de agua para que esté mojado. Exacto, para que se despegue mejor. Ahora despegarla con el artilugio casero. Utilizamos el aparato de despegar. Sí, una palanca casera. Exacto. Que no actúa mucho. Despegado la primera. No, otra vez no actúa la primera. No, si podéis hablar lo que queráis. Si yo luego le voy a quitar el sonido. Va a salir el vídeo sin sonido. La vuelta a la rueda. Hacemos la misma operación. Solo va a salir lo que estás haciendo, no te preocupes. Porque si lo estás haciendo pues lo tienes que ir narrando bien y sin que haya ningún otro ruido. Pero aquí puede parecer cualquiera y decir, ¡hola! ¿Qué pasa? Y entonces ya podemos fastidiar el vídeo. Hacemos la misma operación. Rueda de llanta. Fuera de llanta. Pero no te lo hagas tan rápido, Felipe. Que porque lo hagas rápido no quiere decir que va a salir. Pues si lo haces lento, mejor. Porque así el que lo vea aprende. Esto es igual que el de los moros. Rápido, venga, corriendo. Ahora vendemos el levantable. Quitamos la cubierta. Despacio. A continuación el martillo y el desmontable. Con este vídeo me hago yo, vamos, famosísimo. Y el mecánico, claro. Me van a empezar a escribir de todas partes del mundo. ¿Dónde? No, a tu padre no le grabe, que no quiere que esté metido. Ya, pero ¿y cuando me pidan la identificación de mecánico, qué hacemos? No, este es anónimo. Anónimo. No se nota ni martillo. Y los de los concesionarios y talleres van a flipar. O sea, este tío lo cambia a mano. Y espérate, ahora viene Fórmula 1 y vamos, en un momento y te llama aquí el equipo Mercedes y dice, oye, vamos a ver, ¿por qué no das unas clases a nuestros mecánicos? Vente a dar unas clases a nuestros mecánicos de cómo arreglar esto manualmente, porque cualquier día se nos fastidian las máquinas que tenemos aquí y nadie sabe cambiar una rueda manualmente. Untamos un poco con grasa para que entre eso. Ahora untamos. Sí, exacto. Untamos la rueda. Grasuza, que se vea. Y entre mejor. Exacto. Que no sabemos si entrará, pero bueno. Pero no con el trapo que tiene tu padre, ¿eh? Eso no le saques el trapo que vamos, eso da asco. Ese trapo. Lo que da asco es su gorra, que está saliendo aquí destrozadita, asquerosísima. Y está saliendo aquí en el vídeo. La gorra es el trapo, porque vamos, el trapo da asco. Seguimos con otra cosa. A continuación la llanta se mete en la cubierta. La limpiamos. Hay que limpiarla primero. Porque hay suciedad. Eso, se limpia la llanta. Si hubiera algún residuo. Alguna partícula de coralina. Exacto, y la limpiamos con el mismo trapo que hemos echado la grasa. Sí, esto no pasa nada de la grasa. No exacto, para que la grasa no ensucia. La grasa no ensucia. No. Ahora a continuación. Madre mía, espérate, repite eso otra vez porque eso va a flipar la gente, ¿eh? Lo que acabas de hacer ahora mismo. Un golpe así, trae y ya está. No, sí, te digo yo que cuando lo vean. Y a continuación, mira los pies. Pero hazlo tranquilo, no te caigas que. No, es que lo hace rápido porque que sí, termina antes. Rueda montada. No está montada. Dale a la idea. También tus zapatillas de caza, José. Aquí,
Agarra también. Necesita un peón para coger esto. Sí, pero las zapatillas de casa tuya están estropeando el vídeo, José. Ahora mía. Dale. Resultados mal dados. Lo peor es esto. La suerte. Tendrás que dejarle grabar. Corta, que no va bien, corta, que no va bien. No, hay que enfrentarse a los problemas. No, júdale. Esto es una dificultad que esto no contábamos con ella. Ya. Ahora, espérate. Ya. Espérate. No. Ahora. Graba ahora. Yo no puedo cortar y grabar, tengo que seguir El grabando. inflado se está completando. Ahora pegará el peo. Aquí de este lado. Dale aquí con el martillo. No, de este lado no va. Quita la cabeza tuya de ahí. Dale para atrás. No va. A mí no va a dar. No va a dar. No, de este lado no va. Que no va a ir. Tú dale ahí. Dale. Dale que la salta, 1,5. Tú no la que salte, no salta, no va a saltar. Para que no tenga 3 kilos no va a saltar. Dale, 1,800. Ahora, quita. 1,800. A continuación ponemos el euro. Así, paso a paso. Vean ustedes cómo se hace. Ponemos en plata hasta que llegue a su presión. Pero esto nada más una vez, ¿eh? Dilo, nada más una vez. No os copiéis. Van a flipar la gente. No os copiéis que esto nada más una vez. Esto, cuando lo ponga, se hace viral seguro, o sea. Sí, no, ya. Así cambiamos las ruedas en mi pueblo. Lo voy a llamar así. No, así es en mi casa. O sea, no es mi pueblo, que es su pueblo, no, es mi casa. así cambiamos las ruedas en mi casa. En casa. Cambio de ruedas manual. Sin coste ninguno. Sí, hay muchas. Cambio de ruedas manual le voy a poner. Sin coste Dacia ninguno. Duster. Cambio de ruedas manual. No, Dacia Duster. ponle aquí ya el reloj. Turismo. Graba el reloj, 2,5. Esa es la que tiene la presión que tiene que tener. Ya está. Rueda finalizada. Montaje. Ahora, espera, sí, pero espérate, que vamos para allá. Ahora el montaje. El tapón no está aquí, tú. O tú te vas de la puerta. Espérate, vamos a limpiarla. Hay que limpiarla, Dedicamos ahora al montaje. Vamos, 5 minutos. No tardáis en montar, 3 minutos. Movimiento, 3. No 5, 3.
Este punto que yo aquí. Y a continuación, No te pongas por delante que sale tu culo, hombre. Y los culos, pues bueno, pues si son de tías buenas, pues bueno, pero... No, el de Felipe no. Claro, hombre. El de Felipe no hace culo. Ahora el montaje. Ahora el montaje no. Procedemos al montaje. ¿Cómo que nos procedemos al montaje? No, porque van bien, ahí bien. Ah, porque no quiero... Y...